menghadapi cobaan-cobaan nyang sedang melanda ateueh lôn. Tapi pada malam nyoe lôn ka beurani lôn dong, walaupun nyang lôn hadapi adalah kon tingkat-tingkatan lôn. Lôn adalah ureuëng nyang hana mupeue dan ureuëng hana nyang muphom sapeue, tapi lôn beurani lôn ungkapkan lagée nyoe demi keubeunaran dan demi keuadelan bagi lôn tuan. Hai gurée-gurée lôn, lôn ingin that, lôn peureulée, lôn han ék, lôn ingin kumeurunoe nyang hana lôn teupeue lom teuntang udeb lôn. Tapi nibak malam nyoe di lôn ingin kuteupeue teuntang agama nyang mulia. Kadang narit lôn, lôn salah dan cit hana meu'oh, maklumlah lôn lagée nyoe udeb lôn. Tapi nibak malam nyoe lôn ka beurani lôn dong nyoe, walaupun nyang kuhadapi adalah ureuëng-ureuëng nyang sangat lôn hargai dan sangat lôn muliai. Lôn lakée meu'ah that deungon nyoe pakaian lôn dong, dan hana pantas jih untuk lôn peugah lagée nyoe, tapi demi keu lôn, lôn rela untuk dong lagée nyoe. Asai abang-abang lôn dan gurée-gurée lôn tem peurunoe lôn demi agama untuk diri lôn dunia dan akhirat. Amin. Kepada Bang Bul, han, kepada Bang Bul lôn ilée sangat lôn simpati, sangat lôn sayang. Sungguh jih kon lôn peugah-peugah, tapi até dan batén lôn nyang meungungkapkan, kon babah, bukan mulut saja, tapi hati nyang paling dalam. Dan nyang keudua, gurée lôn, walaupun nyan lengoh lôn, syedara lôn, tapi nyang ka geuba keunoe bak teumpat nyang bahagia nyoe, lôn lakée cit teurimong gaséh that nyang ka bisa lôn dong lagée nyoe, dan nyang seubab nyang hantom peureunah lôn rasakan, dan lôn dong-dong lagée nyoe. Dan nyang keudua, walaupun nyan gurée, tapi abang, Abang Bul. Ya. Mul, Mul. Abang Mul yang sangat ganteng. Ya. Walaupun lôn seugan, tapi demi lôn ingin mendekat orang-orang yang beragama mulia. Lôn hana malée lôn peugah lagée nyoe, seubab lôn cit ureuëng nyang hana mupat lom dan hana muphom teuntang agama. Tapi nibak malam nyoe, lôn ka beurani lagée nyoe, kareuna di lôn ingin tahu dan ingin dimengerti, karena lôn hana meu'oh udeb di ateueh rhueng bumoe nyoe. Tapi deumi na abang-abang lôn nyang tem peurunoe lôn, alhamdulillah lôn teurimong deungon até nyang sangat suci. Amin. Kon lôn hana tem mari, kon lôn hana tem meurantam. Tapi até nyoe nyang sangat terdekan hana ingin mengeluarkan kata-kata nyang kebaikan. Tapi di bak malam nyoe lôn nekat lôn peubeurani droe deumi lôn meungeunal seusunggoh jih. Tentang agama. Tentang agama. Yuk, yuk, yuk. Nyoe keuh nyoe nyang bisa lôn peugah dan keuluhan, nyang keukurangan lôn. Nyoe nyang bisa lôn peugah. Teurimong neugaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe Ustaz Samsul teuma. Segala puji bagi Allah Ta'ala yang telah memberikan geutanyoe saboh keunikmatan. Nyang toh keunikmatan nyang telah tanyoe rasakan pada saat nyoe dan pada nyang ka likot-likot nyang awai. Nyang tema pembukaan acara jinoe nyang jilakée oleh Teungku Bul nyang geupeugah bunoe, kiban rasa tanyoe meucicipi saboh ataupun leubeh dari nyan eungkot nyang ka dijok oleh Allah Ta'ala pada tanyoe saat malam nyoe. Nyan adalah beurupa saboh rahmat dan nikmat nyang bisa tanyoe rasakan pada saat malam nyang berbahagia nyoe, nyang bisa geutanyoe rasakan bersama-sama. Nyang toh oleh nibak nyan malam nyoe kon nyang tarasakan saboh nikmat mantong, nyang beurupa keunikmatan bersama, nyang beurupakan cicipan kopi ataupun hisapan rokok nyang bisa geutanyoe nikmati, nyang tidak bisa tanyoe balah deungon iéleumé tanyoe nyang tarasakan pada saat nyoe. Seulaweuet saleuem pada junjungan alam, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geupeutroh keubeunaran di ateueh geutanyoe, nyang toh keubeunaran nyan nyang ka tanyoe rasakan pada saat malam nyoe. Kata-kata keuhormatan lôn keupada Teungku Bul ataupun Teungku Padil, Teungku Aidil, dan Teungku Apun Molon yang saya hormati, rakan-rakan bandum nyang na disinoe. Teungku Ismail. Hah? Nyang toh nibak nyoe, nibak malam nyoe, malam nyang beurupa saboh anugeurah nyang bisa tanyoe cok pakiban tanyoe merasakan satu kenikmatan kebersamaan yang tidak bisa terbalaskan deungon na jih tanyoe nyoe tapujoe Allah Taala hana bisa terbalaskan karena ileumèe tanyoe nyoe hana seberapa lom. Kecil lom cukup nyoe kamera nyoe. Ya, kena serius. Tuh. Nah. Alhamdulillah, pada malam nyoe tanyoe bisa berkumpul. Nyoe adalah saboh nikmat nyang tak terduga. Nyang toh nikmat nyan nyang tak terduga. Aléh pakon malam nyoe kadang-kadang na reuncana tanyoe kan hana tateupeue kiban le eungkôt nyang tateumé dan kiban rasa mangat nyang tarasakan pada malam nyoe, seuhingga trok hajat tanyoe nibak malam nyoe tot eungkôt sajan-sajan dan tarasa kana nikmat jih tanyoe ucapkan bunoe sajan-sajan. Nyang toh oleh paparan agama nyoe, seumoga bék ét noe mantong nyang ka tanikmati, nyang ka tateupeue nibak malam nyoe, bak ék taba, seuhingga udeb tanyoe dan maté tanyoe bak teubaba bak na lam até sabe-sabe singoh untuk bak masa dunia dan akhirat. Nyang toh saboh keunikmatan lom nyang kita bisa rasakan keukompakan geutanyoe nyan dan keubeursamaan tanyoe nyan. Kadang na aduen-aduen nyang leubeh dari susah payah alir ôh nyang ka hék geumita eungkôt, nyang ladum na nyang cang bawang, nyang ladum na mé teupông kupi, nyan adalah saboh nikmat nyang tidak bisa terbalaskan. Kareuna nyan saboh nikmat dan rahmat Allah nyang ka geupeutrok bak tanyoe malam nyoe. Deh. Mikrofon. Oh, mikrofon ni. Mikrofon, mikrofon. Hana payah, han. Deh, hana sabe ngon awak nyoe. Ya, udah gampang dah lagi dah. Alhamdulillah lom, saboh teuk nyang saboh pujian dari Allah nyang ka geupeutrok bak geutanyoe, ka tateumé rasakan ileumé agama nyan nyang toh nan jih ileumé agama nyang seubeutôi-beutôi jih, dan ka tateupeue droe tanyoe kiban seulaku tanyoe hamba Tuhan nyang seulalu meumuji Allah Taala nyan nyang seubeutôi jih. Meununtut ileumé nyan pih saboh nikmat nyang beurupa trok langkah tanyoe nibak malam nyoe dalam paparan nyang ka Teungku Bul peugah bunoe untuk mempaparkan sebuah ilmu agama itu lebih penting daripada perbuatan yang lainnya. Kareuna bak saboh nikmat nyan hana bisa tabalah sibagai hamba nyoe, teukeucuali sabe-sabe tanyoe meungucap puji dan syukur dan mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nyan, nyan kheueh nyang beurupa nikmat nyang bisa tanyoe peugah-peugah sabe keu udeb tanyoe nyang lagée peugah lé Teungku Bul. Nyang saboh nikmat keubeusamaan nyoe adalah seubuah anugeurah nyang paleng hangat geutanyoe rasakan pada nibak malam nyoe, dan lom pih cicipan kupi nyang tarasakan hana item habéh lom trok saát nyoe. nyan pih saboh keunikmatan nyang tidak terbalaskan. Na nyang ladôm tot rukok pucôk, na nyang ladôm tot rukok Marlboro. Nyang selera jih Aidil. Ya. Ya, Marlboro. Macam-macam geutanyoe nyang tapeuna seuhingga cukôp keu nibak malam nyoe keubutuhan tanyoe nyan. Pakon kareuna cukôp keubutuhan tanyoe nibak malam nyoe? Kareuna nyan seuizin Allah nyang teulah memberikan suasana nyang indah, nyang terang dan menerang, dan suasana hati nyang sangat lapang nyang bisa kita rasakan sehingga kita dapat mengerjakan sama-samanya sukses. Semuanya sukses dengan lapang hati dan dada. Amin, ya rabbal alamin. Semoga segala yang kita cicipi pada malam ini ataupun saat ini yang kita cicipi ini sebuah nikmat dan ilmu yang bisa kita pelajari. Karena jangan pernah terlupakan yang atas namanya kebaikan itu adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga yang saya paparkan ini, semoga dapat kebaikan yang terutama sekali kepada diri saya sendiri, dan kadang ada kata-kata kesalahan saya kepada di atas dari saya ataupun teungku-teungku saya, saya mohon beribu maaf dari semuanya. Maaf Allah. Cukup sampai di sini saja nyang ka geupeugah lé Teungku Bul bunoe ka geuyue pidato siat. Ha, deungon hana seuizin mungkin bunoe dek kareuna gohlom tameurunoe, yah, ka harus ka malée tanyoe meunyoe hana tatem, kareuna contoh jih na padum lhée droe. Ha, kan hana mungkin hana tabeudôh. Iya, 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 iya. Dek, iya, dek ka lagée nyoe keuadaan. Dengan ikhlas hati. Nyoe berupa rahmat Allah yang nikmatnya jangan pernah lupa atas cara membalas kebaikan yang telah diberikan oleh Allah Ta'ala. Dan jangan pernah lupa dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Semoga kita dapat selalu zikir kepadanya. Semoga kita hidup bahagia untuk selama-lamanya. Amin, ya rabbal alamin. Sampai di sini saja mukadimah ini berupa pidato saya yang terpapar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, untuk yang selanjutnya kami persilakan kepada Ustaz Aidil. Dan. Pas, pas begini. Nah, tampilan yang berbeda kan. Nah, bagus. Berarti pas yang terakhir tu kupiah ujung ni. Ya kan? Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur marilah turut kita ucapkan terima kasih kepada Allah yang sungguh meurika bantoe langkah untuk tulông sibeurinoe rupa. Terima kasih kanoe kepada Allah nyang boh izinkan langkah bagi nyang ka nyandu nyan. Sehingga alhamdulillah lheueh ngon rezeki. Sehingga kita nikmati rurut pada dunia. Na lam buku kanoe, Kato-kato. Na lôn lupo kanoe sanjungan kepada Rasulullah nyang gôh. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang gôh ngeumbah umat droe dari alam keubodohan seuhinggo bak alam nyang peunoh deungon beurilmu peungeutahuan, sebagaimana nyang gôh kita rasoe pada saat-saat inoe. Nak lupo kanoe kato-kato penghormatan kami nyang sangat aku hormati, guruku Teungku Bulkaini nyang gôh ngeurubah pola ngeuluhku dari nyang nak peunah seumayang seuhinggo alhamdulillah beureukat meulalui beureukat peujuangan sidroe nyang gôh meudidik aku, seuhinggo alhamdulillah lahir dan batin aku rasoe koh sangat mengingat selalu kepada Allah. Sangat taboh. Dan nak lupo kanoe kepada teungku-teungku, Teungku Katib, Teungku Padel, Teungku Ijal, Apak Mira, dan nyang laén nyang kadang teulalu neukah meunan peuseubut koh. Nyang IDP nyang sangat aku hormati. Izinkan mo aku meucrok sepatah dua patah sebagaimana pemiduan nyang pertama neubiet Teungku Bul dan nyang meuri keu mikrofon nè Teungku Katib. Ulang bah terlalu serius. Beka inoe nè. Lama serius, Din. Yuk kian lagi cerok. Serius. Lama serius. Nyang sikét aku cerok kon, cerok kat tema tu. Nyang sikét aku cerok kon. Di bagas pertemuan inoe. Di bagas pertemuan inoe. Dan bagi nyang neungkoh, tulông maklumi. Cerok keunoe. Cerok keunoe. Kareuna maru kali inoe mo aku noe jonjong beuginoe rupo untuk meucerok di bagas jemo teucerok kon rami na lok rami tu. Di bagas imbang-imbang tu. Di bagas kelompok imbang-imbang tu. Santri Rimba Raya. Santri Rimba Raya. Waluh kak bedoh. Di malam. Tapi nyang nak teridah bui. Tapi nyang nak teridah ni bui. Betapa senang nyoe belajar agama, sehingga meuluh nyoe terarah. Perubahan boh diri lôt. Meunè ngeuluh tanpa ilmu, baik idi ilmu dunia ataupun akhirat, meunè kita na lôt beutohan, mungkin ngeuluh toh nak meuteuntu arah. Jadi, amanahku kepada imbang-imbang dan untuk pribadi kami, belajarlah agama seulama mantong nyawa di kandong badan. Supaya hidup terarah. Supaya hidup terarah. Dan bisa bahagia dunia akhirat. Dan bisa bahagia dunia akhirat. Tanpa kita belajar, ngeuluh tu hana lom terarah, dapah nyang akan kita tuju. Kita harus beutôi boh dapah nyang harus kita dalani ngeuluh nyoe.